Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mutfağımda bugün doğal bir antibiyotik hazırlayalım arkadaşlar. Doğal antibiyotik aslında birçoğumuzun da ihtiyacı oluyor zaman zaman. Öksürüklerde, soğuk algınlıklarında, özellikle de geçmeyen saplanmış öksürüklerde kullanmamız gereken doğal bir antibiyotik. Hem de birkaç malzemeyle elde edebileceğimiz antibiyotiğimizi hemen yapmaya başlayalım ve limonumu hemen kesiyorum. İnce ince dilimlere ayıralım. Bir tüm limonumu dilimledikten sonra hemen yaş zencefili de hemen soyup doğruyorum arkadaşlar. Zencefili de soyduktan sonra ince dilimlere ayıralım. Dilimleri ne kadar ince ayırırsak arkadaşlar zencefilin vitaminini o kadar hızlı verecektir. Mümkün oldukça ince ince keselim. Zencefilimi de ince dilimlere ayırdıktan sonra boş ve kuru bir kavanozuma limondan başlıyorum yerleştirmeye. Kavanozumuz kuru olursa daha iyi olur arkadaşlar. Nemli ve yaş olmasın. Ara katlarına da zencefili ilave ediyorum. Limonun büyük dilimlerini de kenarlara yerleştiriyorum. Tamamını yerleştirdikten sonra kavanozuma baharatlı zencefil kürümüz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde çubuk tarçın da kullanabilirsiniz. İsterseniz ben bu şekilde yarım çay kaşığı karabiber, tarçın ve zencefil hazırladım. Baharatlarımızı da limon ve zencefil kavanozuma aktarıyorum. Biraz karıştıralım ki kavanozumuzda daha rahat karıştırabiliriz. Ve hemen üzerine de kuru ve tahta bir kaşıkla balını ilave ediyorum. Bu limon zencefil kürümüz arkadaşlar istediğiniz kadar yapıp evinizde dolabınızda bulundurabilirsiniz. Bir aile boyu da kullanabileceğiniz çok güzel bir doğal kür. Bir kaşık daha bal ilave edelim. Hiçbir zararı olmayacak zencefilli limon kürümüz. Şöyle biraz balın her yanına işlemesi için balın ve baharatların biraz karıştıralım. Dolapta biraz bekletelim arkadaşlar. 24 saat ağzı kapalı bir şekilde dolapta bekletelim. Ve 24 saatin sonunda bu sulanmış olarak suyunu salacak limon ve zencefil, bal sulanmış olarak açtığımızda kullanıma hazır olacak arkadaşlar. Nerelerde ve ne zaman kullanabiliriz? Eğer ki bunu bu şekilde kaşık kaşık tüketemezseniz içeceğiniz çayın içine, suyun içine karıştırıp da içebilirsiniz. Sabah akşam aç karnınıza da içebilirsiniz ya da öyle bir tatlı kaşığı olarak içinden alıp tüketme imkanınız var.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimden haberdar olmak isterseniz videolarımı beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.